Kedam tanganikan lang lokso hawar inghana pholia long sainik school ke kimji aphan longle pithek thepura haladakara thurpak pen kachesonga son thotsi bangso sainik school alam ki non puanta jurun e plengun e asonsi theklo La songsi la khain ko raisi Borzan MAC constituency ke parlo langwoku bonglong terang ahawar arlo kedo sarpo terona rongarat inglong arit sok nempo phelo sai kachutikia dim sainik school ke kimji aphan tiri pharu plia longle kenang soto Jongsi longle nang pipe pulote sorkar penang ke pale kating thura saya mo matiawar sai do anta thangnata sarpo terona rongarat aphan nang pipon pepusi Borzan VDC chairman Sunaram Singnar rongasar kolom terona phan kether ke ha pusi lamki kekla Lapusona hod warsai ke me Arlen Dunsi Mondal SK ARO atumta doana longleta pundet nang pota nang pithai pu purong ara phan nang chong thudet pota rongasar ningjepon Pan ke kering ke habang ke Sunaram Stingar alang gisi nili pan nang ke kerlo nili pan nang ke ker bang ke jongsi atau along ke nang pipe telu tang te rong at tham ke a chat at development nang pipe tu sin nili pan nang ke ker nang hablo lasi nang ketan nang ker yang ke ngona bang ke nang ke ker bang ke holoram dak lason lang ku apret long là cái nó là tôm nít tinh pu nít tinh ở hút chi nít phan tan nang pha lo mang cái nít bang cái đun tê nó là thu ta à phi bang cái nít phan gari pen trên nang kang thum là trên cái kher cái nang ha bang cái là lo pen ko rong a bang ke a chat ar jong tin pipip ti lo tang ke a kira tin plop ta na pipil tu sin lip phan ke khar ni hab lo ni lip phan ka chong thui bang ke islam tem ngam teo tum ta bang lo pen ko aton yar o tum ta bang lo la ke hola dan li hem ti ki bang lo a lo tar aton ngape ka klang lo ekun ya apart kapti ya ke balon ke nilip phan na ka tong thui ke ju kan ko jun ni tu map tu talu ma ke ni tum dan ke hok lu bom tum ba de tom rong sita ke dom ke ti hok al gapu tu lu ta te i tum ta atom tu ta tu pu pa pot la pulilu a kang pi puna kang pi tu na ka tom ti thakrai ne rat darong si an ke tulang ke ka tong thui ke la han lo hai tum bang tin ka tong thui lum ko ra tum yar u tum la hai tum tin ka tong thui lu ni phan ba na tong thui tan tong thui lang ke ngona phi bang ke Bangso Pathak Arkol ni Phaikwe Troxial ni Bukazan LA, APHLC Secretary Bongpo Kathar, Organizing Secretary Joy Singh Langni, Borjan CC President Riso Teron, Lapen Alang li Risang Huatong Sainik School ke KMJ Dimaklong Kahumrida. Alang litum kaningje pona tengke rata phan longle ke thibor iasai madu atum taklem nangni. Jingwaisar Jedonsar aphetsi Hajara Sayamo Sitame Dengnangji. Lapasan rota phan longle ki thiki par hu masaya longke APHLC atum nanglang dunding de ahok lo kipa phihup sarpoterona hawar jongsi paching thurji pulote Sainik School alar mesen ME School High School Engineering College lahai huisi binangji bangso Sainik School pen karbiara aphan thangnat ale theklongle Lasi solar project upon 18,000 bigha salongle ki pianta choklo. Non puthot Sainik School upon chiri pharu plia longle ki pithu langpoke APHLC penke chedon dun thek thepusi lam the chipak lang. Nilitum APHLC All Party Hills Leader Conference Nili Bokajan
APHLC LA in charge secretary Nilimen Sri Bongpo Kathar Pinidak media thengnu kewangna kok alam theke lahelo athema nitum Borjan constituency arlo 21 Borjan constituency arlo lapuson bonglong terang area mate akrisam arlo sarpu teronarong along without information lapen rong asar phan pachini ne pinpen rong asar tum phan thang alam ave pinpen arlo lo joy labangso ke klempon council kacharia tum labangso longli kachojor labangso soinik school kibiji pu labangso alam the pensi rong asora phan longli kithi sarputron area mate akrisam arlu along lilo la nitum la panung prong mate la bangso anung agala so along lilo la pen along le ke alang litum sari so bikha pusipu seta rong asor along le phan la poson long le kithi la son bangke nitum APHLC mate jaga thar a party APHLC a party pen ke karbiang long ke nitum ke la so ke chedon dunde athe nitum kidu kelak arata tuma phan longli kithi mate longli arlo joy pen longli ke choyor kanghu la poson aron bangke chokchi sini tum lage kham khelo la pendak India Constitution mate Agreement Act contact along la son sike tokho according to the section 2H of the Indian Constitution Act 1872 aron pen langdam lo plote longli ahem phu la pen rong asor pen lamdon la pen chedon sar pen si ayada kamta klempon nangji la so sai hemakam la so akam ge athe lake karbiang long asinari la pen karbiang long along le lake apen soinik school la bangso ki bi pen ke ladak ram lok ayo mate ram phi ayo habit haram ayo ki bi ke ladak ke itum aron aliave lake itum karbiang long phan lake loss lake itum chokchi athema soinik school pote military officer asomar tum si dake chitoin thek choji la pen thekser asomar tum si chitoin thek choji karbiatum arara so ki dukela arara so atum ke chotoy dun ela pen ador so dak school binak lake la sila so bang ke litum dak bi ke loss lo la pen claim sitala council so tame lake ni APHLC ahin pen nitum chuningri padikrim lo la sila poson claim ke dasi akimi la pen la bangso da karbiang long ke school ke dopiglo government school anta lata English medium school side lo la pen se sakuri bakuri la pen ke thegding CMEM ta keman I school side lo la karbiang long along ke dake English medium script si sulilo la sidak soinik school long ta English medium sulipo sitame ilitum long la government along English medium ta ilitum duolo la so alarmute ilitum karbiang long ke ador ke so a college ave engineering college ave la persona bangke ilitum bihita lake henune sita nona son ke lake chok chelu lake la non ki bia bangke lake chok che rong sor along le ki thi parhum la pen joy pen la son ki claim la person ke karbiang long le ke pen hok lo lake rat atuma phanta lake kachenek lo jong si biji plu tangte taona son ke bime along le jong si hodak do person te cho sita non dak la rong along chutuki chong hoi cho la somar atum ke longle phelang pan hok pipide sonte me par posi nitum APHLC ahin pen nili chuningri iglo la pen nitum da Borjan constituency along non klembang pu EM mate surjo rong phar alangli local EM pusi alangli chipulo setame alangli phanta chuningri par piglo la so along le rong asora phan pichilong le deji without concern la pen without agreement of a pin pen che don de pin pen la so ke claim pi pang hu bangke nangli lang dun ipe me po la pen lang dun chari po la pen la sonte me pari pusi nilitum chuningri lo nangli phan lan pen isialam ke cipa cini dengan tung la lo nilitum la
इनको रेसी बोरजान कॉन्स्टिट्यूएंसी अंकांग आरलो ला सैनिक स्कूल की बीजी पोलम पुथक निलितुम अर्जुलोंग सी पिनादाक बोंगलोंग तरह की सामरलो सारपुत्र नारोंग along ta Chinese school ki bi aputhak longle polo ki thik paruhum ji polam puthak sin tum ningkang samse chepiklang lo theke yasemet ken litum aphan la borjan arlo kopi ko son ne hi bang solar project hi Chinese school jo la puson council son ni tum phan development amen pen hi pen hi longle nang thi hi pen hi rat tum phan ke chong thui jo ki pu ka development popo alama bang ke longle nang thi la sila mangni tum chikro den dekhe athe development ki claim nang puta son o Chinese school nang biting ai nang ne nili tum along rong along school nang plo master misen master nang thon banang toy no an ke ladak pen danil tum ching thron lo Chinese school nang biting ai nang ne se ka ching thri our side o sila so men pen nili tum along le nang thi paruhum kilo person ni claim ke dia da sonte councilor sorta ka prek development nang claim pia sonte misen athe nili tum tuar ave lahanang claim pinon la development lo school ki dota school nang claim pi payment on mesen master nang toy non la tani tum ching thuri po alo ne sita nili tum ma fan development amen pen kaching thura men pen longle nang ki paru mo bangke nili tum chidon rakti la silada ke rong sor kachuti kia hawa mate choti kia dim la puson nang thia lobuti ni tum development konalo kedopo nili tum jong si nilitum masomar chanu betal ki dua thaya det mate askulang bitan po nilitum asomar phangki to ya war sa ya ve longle philang ve chuti ki chung ha thai plote nilitum laso askulang bi pen nilitum ali go pilo long buge lasi la par mate nilitum aphan laso school bang nang bi bedera longle bang pedulo nang rong searching tho thek po rong sor ka prek akimang athege ladak nono hutke pelo robor nang epinon robor chili nang pinon rong so robor chi thekpo ba kowe rong nang pinon ba paroyang phong ba theisu jo la haile arong nang pira jiklem rep la hai plo tang te rong sor sing thurji la pen rong sor me thang long le pra me thang long le chi duet po la sinil tum man tu ne pen ta nil tum la bang chi kror nek the la se em pen solar alam ta nil tum borjan long ko ane suri cleaner cap along le ender lo la ta nil tum ko ane ningkiduk athin litum kuna sigi damalang litum karbi amphang no pulo asong tin ba political asong tin tame kaite hemprek phan sike ningji anu tinda deng chuno sita hemprek mo nanglong lok te along le vedate litum kuna lagdo poka ilitum ke karja bade malong le vedat pulote laso hemprek ilitum nanglong lok sita ilitum kupilo eklami poka lasi nilitum bangke borjana sor aphan lapuson kithi paruhum lapen nilitum aphan nangkelang plot benge council sorta claim nangni lasi nilitum jong si nangtum patoi tera claim board idet lipudang the nilitum ta kiplo thitong the ko ke chadang nang kokpo hokala mangi ayas da nilitum da claim po lasi nilitum nangtum media accord tum pen pachi thangpon nang pachi thangpi pontha pusi nilitum la borjana rat pen nangtum phan chuning rilo labang sa senior school sarpoterona ronga sar la pen ronga rat longle ki pon pe de senior school of nang tum thegan an pen nang longle pachi thang pi tha jong si nang bibor idet pulote katesong prop ji aphan je sek ding pata lam the chepak lang renti Ntum dak so Chinese school kim bom ne tum home tu pene puru pene do pusar pen la sini tum kane kisung boy ke pho tala solong la yoni si tum kisung boy ke pho nang lo si la solong la yoni si tum hemre da vida tame hai hidi long le hai check hin la pen ke la long le hai chuk tem dim thek lok asim mon ko sing tum chiri ni sa dak chewang la si tum ge Chinese school hani kimi lok mang ke solong le pi thelo la men thilo no tum chi song dut po ra pen thur pak po